Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg los yog tsoom saib sawv daws na. Hnub no ces kuv mus me ntsis hauj lwm los txog rau ntawm tus muam thiab tus yawm yij nkawd teb zaub no ces kuv muab yees me ntsis tso rau hauv no rau sawv daws saib na. Cov zaub no ces zoo kawg nkaus na, tab tom yuav luag pib txhawv paj li no na, muaj qee tsob qee tus twb tawm paj lawm na. Los ze rau ntawm yawm yij nkawd teb no ces los saib nkawd ntawm teb zaub no tab sis mas xyov tsis pom nkawd, xyov nkawd tej zaum nkawd los mus dua tim zos lawm na. Lawv rho cov ntawm no ywg na. Tus muam thiab tus yawm yij nkawd lub tsev tuaj nyob ua teb zaub yog lub xiav xiav vov ntaub xiav pem no na, puag pem ob peb tsob ntoo pem no na. Tab sis tsis pom nkawd, tej zaum nkawd los mus dua tim zos lawm na. Nyob rau sab kuv tsom qhov no lawm tod yog puab rau sab ntug teb na. Nws kuj muaj zaub thiab tab sis zoo li cov zaub ib nyuag me zog thiab tsis tas li ntawd los zaub sib sib na. Zaub sib sib zoo li no ib feem tseem yog av do na. Tas li nws zoo li no tej zaum yog nws nyob npuab rau sab ntug no ces nws muaj cov uas ntoo, tej ntoo tej khaub ntawm no ntxoov rau na, ces nws tsis tau duab tshav ntuj ces nws thiaj li zoo tsis txaus na no na. Cov nws zoo heev heev es ntom teb nkaus yog cov nyob rau puag pem plawv, tej plawv dawm do puag pem no xwb na, nws tsis muaj ib tug khaub ib tug ntoo dab tsi ntxoov na ces nws cov pem plawv no zoo tshaj plaws na. Cog laib tsob puav dib rau hauv teb li no na, nrog teb zaub li no na. Suam no lawm tod mas zoo tiag tiag, nplooj zaub mas ntsuab xiab xwb na, tsis muaj kab noj txog ib daig nplooj li na. Tab tom zoo zoo de kib noj, zoo zoo de hau tsuag na. Cov pob kws no na tab tom ev ntxhuav liab vog li no na. Muaj qee lub ces ntxhuav twb pib tuag dub zog li no lawm. Ho feem ntau ces yog ntxhuav tseem ntsuab xiab li no na. Tab tom rau kua mis na hauv na. Cov pob kws no loj kawg, cov pob kws no lawv cog sib sib na. Cog sib sib thiab tshem ib tug ib tug xwb ces loj tiag tiag li na. Lawv rau ib tug thiab cog sib sib ces pob loj tiag tiag, nyuam qhuav pib xwb. Loj npaum li no na lub pob na. Ib dos ntau ib dos ib noo na. Pob loj tiag tiag, pob ntev tiag tiag. Los rau cov ntawm no me me lawm na. Cov no tsis loj li cov puag ta nrad na. Cov no tej zaum nws muaj nws ib hom pob kws lawm na, thiab tsis tas li ntawd los cov no rau ntau na. Ib tsob no nws kam muaj tsib tug diam na, tsob no na. Ho ib txhia ces muaj peb tug plaub tug na. Thiab ntshe nws tsis yog hom nrad lawm na, ces cov no nws tsob pob kws tsis luaj tsob nrad na. Los rau thaj ntawm no kuj loj kawg thiab na, thaj no na. Txhawv txhij tas li na cov pob kws no. Cov ntawm no yog lawv cov zaub qhwv na. Cov zaub qhwv zaub pob na. Loj tiag tiag li na. Tab tom yuav pib qhwv na no. Lub plawv twb pib qhwv me ntsis luaj nrig lawm na. Qhov no rau puag tom no na. Tej tsob loj tshaj plaws li, luaj nkaus lub lauj kaub na. Cov zaub qhwv no ntsuab xiab rau puag tom no lawm. Los rau daim tom no yog ib tug yawm yij daim thiab na, tom no na. Daim no ces zaub twb txhawv paj txhij zog lawm na. Leej no lawm nrad yog cog ib co taub na. Cov zaub zoo no na, tab tom mos mos na. Mos tshaj plaws na. Raws ntug no ces cog cov taum na, raws ntug no. Cov taum tab tom txi txiv na, tab tom txi lawm cov nyuam txiv me me lub no na. Cov no yog taub na, cov no nplooj ntev zoo nkauj ntsuab xiab na, ywg dej na. Cov ntsis taub no na, ntxim qab tshaj plaws na, muab de kiag muab txhem kiag coj los kib. Txoj kev mus qhov no rau nram lub tsev uas lawv nyob ua cov zaub no na. Nplooj taub loj tiag tiag, zoo tiag tiag cov taub no. Peb mus saib lawv ua teb zaub na, lawv tab tom dob zaub nram no, tab tom dob nroj na. Yog kawm cov no mas zoo noj kawg mas. Es muab es ywg ywg dej mos mos no ces de pais ua xu phav noj qab kawg. Niam Yij cog ib co taum ntawm no na, txi zoo nkauj kawg nkaus na. Cov no cov taum noj nyoos xyaw ntxuag nqaij ntxuag laj na cov no na. Cov taum noj nyoos na cov no. Tab tom txi ib co tseem me me aiv zoo li no, ho ib co twb ho loj loj, twb laus tas lawm los muaj na. Tej tus no ces twb zoo ziab khaws noob lawm ne tej tus no na. Los mus cov no twb zoo ziab khaws noob lawm na. Lub noob no twb laus tas na. Ho cov no ces tab tom zoo zoo de noj nyoos ntxuag laj na cov no. Txi ncw kawg nkaus na. Tej tus no txi ntev tiag tiag na tej tus no. 1 mev nkaus na. Cov no tab tom de noj qab qab na cov no. Koog ntawm no ces yog tag nrho na. Ntsuab xiab txiv taum mas dai nrwg nag li no xwb. Cov niag pem dab zoo cas? Ces Yij pas tim tsev ces peb ib pliag tuaj los? Lub tsheb ua tas no nrov nyuam qhuav los no. Thaum ntawd tuaj ib zaug es Yij nkawd tseem dob dob zaub sab tod tab sis cov sab tod ces muab txiav tas lawm ces no npaj no ces ho los mus pib rau cov ntawm no puas yog? Cov tod ces muab zaub txiav tas ces npaj no ces ua cov no tso, yog cov no, ua cov no tas no ces yog ua cov tod los mas thaim dua mas ua dua yom. Nram no yog qhov chaw yawm yij lawv nqus dej hauv no los ywg zaub na. Nqus dej hauv no ywg zaub na, mas nyob nyob tej chaw no du lug xwb, txias zias xwb na kuj yog xis nyob kawg thiab na. Txawb cav rau ntawm no na. Ces nqus dej qhov no mus rau saum teb zaub lawm. Tus dej no kuj yog ib tug dej loj thiab ntshiab kawg thiab na. Uas yog nqus coj los ua zaub xwb ces yeej tuam heev nqus li na. Nej tuaj ua teb zaub ces lawv nyob lub tsev ntawm no na, nyob lub tsev no ces lawv ua teb zaub ntawm no na. Cov taub mos no cog ua nim no de ntsis los yog? Ywg dej no cov ntsis mos tiag tiag yom. Mos tiag tiag, tej tus zaub paj no ces luaj nkaus ntiv tes xoo, loj tshaj ntiv tes xoo na. Muab riam phua kiag ob sab ces muab kib noj ces qab tshaj plaws no, cov zaub paj no mos tshaj plaws li na. Txhua tus no, cov no ces ib ob hnub tom ntej no ntxiv ces yawm yij lawv rov qab tuaj de dua thiab na, cov no. Coj nej los saib tej zaub li no xwb na tsoom saib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tej zaub mas lawv ywg dej thiab ces mos ntxim qab tshaj plaws na. Coj nej sawv daws los koom kuv los saib li no xwb es kuv yuav rov qab pem tsev na, lwm zaus peb mam sib ntsib dua na ib tsoom saib sawv daws na. Kuv los saib yawm yij thiab niam ntxawm lawv ua tej zaub no ces kuv yuav pem tsev ces, yog li ces niam ntxawm tias niam ntxawm de qhov zaub rau kuv nqa coj pem noj na ces nws de los txog rau ntawm no lawm na. De koj xwb niam ntxawm, noj tsis tag los tsuav. Npaum koj xwb. Niam ntxawm tseem muab ntim hnab na, muab qhov zaub ntim hnab rau kuv nqa coj pem kib noj thiab coj pem hau tsuag noj no. Zaub mas mos tiag tiag li, cov zaub no. Ntxawm muab zaub ntim hnab no ces ntxawm muab ntim rau hauv kuv lub hnab no. Nyob tau. Ces ua tsaug yog li. Ua li os. Los tshab rau kev loj ne no.